Lagi apa? Diulut? Iya, membek ya? Tuh, lagi diulut guys. Ini enak badan. Ya. Mau diulut? Mau diulut ya? Enak nih diulut. Iya, diulut. Diulut. Ketawa, iya. Ketawa dedenya ya. Ini lagi ulut, barang mama mau pinter kali. Iya. Merangkak kan, naik itu juralit ke sana, juralit ke sini, aduh ditarik-tarik. Jumpa ikan. Jumpa ikan ya. Sampai ininya melipet gitu tuh, ngeri mah. Badannya pegel ya. Itu lehernya dia, sampai nyungsep. Neneknya itu nggak mau diem. Tuh, ayo loncat. Kemana itu? Mau kemana tuh? Mau kemana itu? Loncat. Ayo ulut, diulut. Enak ya dek? Iya, diulut ya. Nah itu kali ya. Ayo muter. Kamu diem. Muter terus. Iya, sebelah situ kan. Rasa sakitnya. Rasa sakitnya. Iya, muter. Tuh kan batuk. Sampai muntah batuknya itu. Kalau belum muntah dia belum berhenti batuknya. Ajak main Kayak gini, kayak tadi kayak kodok ya. Win. Sayang. Aduh, pengen iya. Bagus ya. Yang ngurus siapa bapak? Bapak. Rajin. Dapat ranking ini dari desa. Sayang. Mau pinter ya. Tapi untungnya nggak demam. Untungnya ya. Kan biasanya barang demam itu ya. Demam. Demam enggak ya? Enggak. Cuma batuk doang. Lu batuk pak. Sakit ini namanya sakit ya. Sakit ini. Sayang giginya. Udah ada giginya. Oh iya 2. 3. Oh iya, tumbuh gigi ya. Ada giginya 6. Sayang. Sayang diulut. Enggak apa-apa biar sehat. Diulut enaknya diulut. Mau dong diurut ya? Sayang. Oh iya, mana ayah? Sayang. Enak ya. Enak ya. Ulut. Nogorep. Nih, apa nih? Apa itu? Nih. Mana nih videonya nih? Mana itu meong? Apa itu meong? Ini yang sakit. Murinte. Yang mana au? Yang mana au? Sayang. Sayang.
kayaknya.